C'est vrai qu'aujourd'hui on constate un important réchauffement avec des risques d'avalanche de fonte, avalanche de printemps dû au réchauffement. Mais l'avalanche s'est produite ce matin à 8h30, très tôt le matin, à une altitude élevée, 3600 mètres. Donc on penche plus vers une hypothèse d'une avalanche de plaques telle qu'ils sont produits au cours de l'hiver. Il y avait un risque d'avalanche de 3 sur 5, un risque marqué, mais les horaires étaient respectés, les conditions de progression étaient respectées, puisque le guide avait encordé ses 3 clients dans un passage d'Eliga peu avant l'avalanche. Donc c'est l'enquête qui permettra de le déterminer, mais il n'y a pas d'imprudence caractérisée qui a été commise à ce stade de l'enquête.